Chna u di nga kammon ong ka Rupi. Ano khan kwah tip sang mi ka leh ta, ym chem ka. Ym chem phi ka, chaban mai bei lai ko. Ym tip ta da lai yang sa ka. Tæ yang ra ja chwa i mi. Chaban mai lai lai ko. Pynlang a to khynnah nga a ka. Sñiaw jingchar tang tip chaban la sa ya ko lai. Boi tæ ka bei dang mudur ha ka dang thok ha ka u pa wa da lai pot da khar ka ne. Boi da lai skhet ka mai. Mcha yo ka kai ka tu stad u rwai tæ. Boi wa u ne tæ cha la pot da khar ta. Mpher hi. Nga le wa la nga me ka ta phone ka man ka sngi me tæ tæ. Em hi ong i ka u ya jan biang i. U i mia biang i. Kam tu hi sien da ong i ka u i jngai chwa i tæ kam tæ hi. Nga le u kwah ka sana phone madam da hoi hi mpher i. Mpher i. Ni bynta i miat i bha yong ka i nga le mem i jano. U i chong u ka kani kani man bru ka tet. Chiwan u yi ka pli nga u psa i be kit ka bei ki ya ka ni jingchar. Ka bei hi tang le ta suba si ka pli ka Ruby tæ poi hadooh accident ba yo. Da accident ni bynta yong ka Ruby le ka bei hi tang le. Nto ka Ruby. Le mem da lai kreh pa hospital ma. Suki tha ki yong ne. Ni kreh hospital, jingchar ko ta nyuri bru. E, do im ja ka tæ. Tam ka lu kreh de. Ile ha clinic kam ni mem tang ki bru. Ha clinic wan ta suk nong duk paka sumar bru duk paka le i wan i wan. Batai e tam. Sñiaw em duk ma ba organ kan ile ki yong ne. Kan mo we on rei nang ya o. Pyrkhat chu chu chu. E ba che tu kan man. Itæ na ka group yong itæ mastap sa la duwai ha yung yong ki. Ha yung yong ka Rian ne bha. U Rian le em ha yung, u Pau le em ha yung, para u yat ko ba ki tæ. Para accident ba ki sñiaw rai sang. E, accident ka se tu Pau na sui lai duwai ki. Khunai Pau Rian le panat le u tu accident u ne bynta ka Ruby. U tu Pau Rian le panat le u. Ta accident u ne bynta ban Rian. Nga. U de nga ne swia wa u lai. Panat le ki pli le mto ban wa. Em i daw, em i daw, em i sñiaw si ki pli de. Krum wa pa u sin para bru. Tæ tæ kam tæ hi hynrei. Pha ka mani ni. U Blai le, chu Blai le u lai. Chu politik le u lai, yu pla. Tam kli jingkli u ringa. Mpher him to u si. Ma mut pa ka politik u si ma. Tæ bia. Mto u si hynrei. Pun ki bru khen ki ka u si hi. Ban nga wa da dap manong. Nga tæ sa ka vote u lai thep o. Lai canvass tæ mne speed ya. Nga kwah u miat u bha ka chnong ka thaw kwah u miat u bha. Na dang chnong kwah ka ka roi ka par tæ daw. Ye le u lai canvass ong pa jop da bru bha ne. Wa tæ lem yo o chong slem lai chwa. Daw lai chong Rian bai. Ka smat lai sang ka le tang ya param ya bha le param. Ka man tæ lai duwai ka yu Rian yu Pau Rian. Ka mi tæ Rian. Tæ dum mi ya mi nga tum ya mi chai jai nang. Ka chut bai mi cherta kam tu. Tang mari mi ya mi nga hi tæ yu chai mi. Tæ yu nga mi ya mi pyrthai le. Kan tai bai nga. Sñiaw heh sñiaw khru ha u Rian u kyntait ya nga. Madu nga hi tem kmo de u hynrei. Kitu wan ka ki ksuid biste. Wan wan ni param param ya nga chaphang u Rian kmo kmo biang u. Ish. Hai, doktor. Oh, hai, de phi. Wan wan chong. Chong chong tu chuki. Aham, sñiaw kwah chong de, doktor. Hei sñiaw bana yong nga phi. Em phi na ka liang yong i. Chikatu chikatu wat ji tet. Han bia tet. Nga le katu pisa ong sen ni phi tæ. Ym hoi kam tip i leh, ym hoi kam tu tæ, nadooh itu tæ. Nga ling hi o. Tæ ka pisa leh em kam. Chiwi tæ wan lai ko ki kam tæ. Leh ma o hun phi blended. Yu krum o man bru kamni. Lada em u bakla tæ map lang doktor. Please emlang biang chirup wa i. Phi tæ ngam em interest ka politik. Neibhah wa sñiaw chong chi da itu ta da u i mitri. Mari ki wi bithan tæ ham yooluti. Tæ sñiawbha ham wan pynlaw ri nga. Nga man toh ka sngi u thep, toh thep hi o ka chwa nga ye o. Mem ka a wi pa wi lane ka wi pa ka wi ka bru wan canvass ki ya nga. Neibhah ka vote toh ka hok yong nga. Toh ka hok yong phi wow bichar nga, wow pynbor nga u lai ni tu ni tu ni ni. Kar u bru u sñiawbha nga hutæ u lai o. Kar ka symbol u sñiawsuk o katæ hi thep o. Mem kam wan pynbor phi nga. Che doktor ong ba de em tæ jingsñiaw phi ka se para i para u duk para u duk ka. O i phi tip i u biang u dap phi hynrei ya nga chwa se. U duk u duk ong ba de yor ai phi bin phi rap ya nga mo. Aha. U i mitri lem yor ai u nga tang ka chik tæ ka mon yor ai phi. Neibhah ymtoh phi u yeng MLA phi ki nongyaklam bru e. U i mitri u nongyeng. Ha, u i tu u i mitri hynrei. Ka bor u pynyeng u wan dang nga wan tæ. Aha, phi leh kwah phi bha. Pha wan pan ma u i mitri nga. Mi tæ tang ngam lai na phi, tæ di lai na phi. Da wan patient ne ta wit he. Tæ ta mi tæ ta i u phar u i mitri mi tæ bai. Bai ma doktor. Ham sñiaw phær ai number katu ka pisa mo. Phær nga leh mem de yooluti ka la slem hi. Tam ni tæ bai. Hi, wan chi wan, wan chi wan, wan chi wan pynbor nga. Chibet kynthai, chibet chynrang. Da ong mem de interest mem sñiawthooh. Tang nai bes ini, yi sang ki tæ ki bru, wan ba wan kalam bait. Ntoh ka ki wi tæ shisien wan ki tæ da kiew hi nam wan e de ki. Ki tæ na wan da yi sang ki wan la ru jop ki. Le nga ni msien yong nga. Khor sang ki. Lem jam ni msien yong nga. Ba da bin hok wi mitri jop. Sien berkat kwah ai o jop. Sien berkat mem kwah, sien berkat. Mana berkat mem e pisa ki nga tang eh. Kaman u e ki de pisa tu sien em de e pisa ki le. Mura yo yo bia yo boru yan na ka tu pisa nrai. Mem he man kam ka nga kat ko pelana le. Yo krum eh. Tæ wa wan ki nai tæ wa wan ki. Sñiaw ka tæ da jam i msien em de ya e a. U lai na ki han la de e a hakhmat yong ki le. I han bia. Man bru yong i kam tæ han bia. Da de e do nur ka do e le bia la jam ki tu si liang bia. Klau do nur yong i jam han bia. Wan chi wan na ki pli de jam skat do nur katæ. E beta, u lai beta na ki. Lada wan, lada wan wi mitri de u le. Jong u lai bha lai ki pli de. Hap lai wan o nga le. Nga pla i por i msien i nga yow jam msien ka u trom. Nga u trom nga tæ jam sken msien u. Ki bru ki da phet chngai ni i le. Lai lai pan bru ki pan sien sang. Lai pan u ki nga na wan. Le sang e sang don u yong nga. Tang ka lai pan map ka ka Mercy lem jia. I bor sa pla de me, please. Yong nga i ste bakla, lada rem khon tæ yong nga i bakla na. Wa e uni do nura. Ka yong nga se tu ong tu do nut mau na. Tang na de yo i se man do nut mau sket msien yong nga. Neibhah ki bru tæ. Tæ man ka du man i tim i chrai i yut i jngai ki le. Tæ ya cha bai ki. Hadooh u wan biang tu lok biang ki. Nga na wan kam tu le u dam i ki ya nga. Sendang u maya chawi, sendang u thoh chawi. Sien pyrkhat toh skhet u mador u toh man don mau skhet a. Tang chi sien pyrkhat ynte i ki bru ki bha na tæ chooh jia hi kam i. Man si tæ si, man bha tæ bha. Toh i tæ wi smat ki bha, smat ki si. Khiat ki bha. Bru bha sien si ki tæ si skhet ki. Sñiawthooh hi lade. I leh sang doi khon. Ka chaw pait leh ka chem ka dwar leh tngit tngit bait. Ka chaw pait leh ka Sintu ka Skot leh ym em kai ki wi. Pha da yong khynroo pha ka chan da tip pha ka wi lang leh. Leh khoi ym tip pha ka ka man ini. Yow jingjar sang pha. Tæ ym yoh por tæ ka man phi bei. Tæ tæ nya kam ni tæ. Ym yoh por, ym yoh por pha u lai chem to chan pha tæ. Yoh por pha bakla sang to nga yoh u tu e mitri. Mem kwah pha pynsi wi yoh u se. Mi tæ tæ kani ka yalang chan pha dang kam pha ka rta tæ. Um hoi. Dang to i por u pa yoh yoh pha yoh ka yung ka sem. U pynkhui pynpliah pha ka ru yoh. I por wi pha to chan pha. Ni bei phi tæ klam bit sang phi. Klam bit ba se, start pha. Ngiaw, sim bait. Ilem chna pha de klam bait. Do tu chan him tu klam de klam tu chan pha tu tip bait pha. Pyrkhat o kam tu kam tu le ane. Ya ka yung ka sem man tæ. Hap klam bait u lum yung le hap klam. Tong um le hap klam. Lum sem le hap klam. Ni nga sñiaw du ki khli o ngain bait u klam ya pha. Eh, ngia. Man klam le, eh, ngia ne, yut yut, lai lai. U, ka jait bru ko. Nong bha u si ka, u si ka rus. Ka tu jing i bha le dang si. Man da bha u re yow beiñ ka khon le, hadooh ka bru le yow beiñ ka. Ka tu tu man bru si na. Um man bru bha re ya. Tæ no u tu pa nga le, i le pynsu ka sorkar nga le. Ka kdang u tu le u bei chen, bei kynthai tu le. Pa chang ka bru tu dok Sintu, chang in tu pa chi tu chi tu le, em em ye ke yi sep au em khon khynroo. Tip ka yoh saram man da wan tu chan ka hini le. Yoh sang phi tu thnam. Ah, da phi. Wan chong spoh yung. O ham kwah u thong poh yung chan o. Nga wan o ini u kwah u kuli na phi sñiaw kat kam khana ka khon phi tæ. Nto do khon phi le bun u khana nga wa. Tu ni daw yong ka bei tæ. Mem de mo u kwah phi kurchan nga man ni daw mo. Tu ni daw yong ka bei mem kwah phi kurchan nga le mut phi ka bei mo u yin tæ ka MLA. He mut phi ka bei mo u bichar i jingim yong nga. Tæ sñiaw kin khli ka tæ. Ka man ma hoi ma chabo, ka bei wa phi u yasi an phi hoi wa yasi phi wa nga le. Mem hoi sa kani ka yasi e pyrthai ni. Em kam du i bha em kalam. Em kam i kalam sa thu sa i le sang. Nga sñiaw si este wa man phi kam ni. Nga mem du kwah man bru bha nga rak ngi a. Nga si ka tæ e mitri. Ani ta se man tæ ka bru sñiawthooh, please. Nga ym sñiawthooh de, ym toh ka tæ ka MLA u pisa jai nga. Nga bna khih bna kreh i o yoh bam ja ngi a. Sñiaw kthang ym sñiaw no kalam phi kam tæ. Hau swa phi kalam pyrkhat sa di pyrkhat swa. Ni yi myntoi. Nang da ka tæ ka bei ym hun ka tæ. Yi myntoi do khon. Nga tæ, nga da man kai u bei, tæ phi le li hun na. Jingskhet nga than nong mon phi u toh ka khon yong nga toh dang khian nang re. Ka man u yoh kylla u mun hun ni nga da ka bei yong phi. Phi tæ chu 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 phi kalam phi u nga sñiaw dot phrai ja phi phrai ne. To kular ye nga. Hun phi phi chu ngai na nga u ye nga. Namo hun phi namo nin tha ki paralok yong phi da pun tæ. Lai da phi pun tæ ki lai lang u phi. Ntip de ka tæ pyrkhat. To se. Ilem lai kreh pha mam tu. Mlai ya. Ilem adam pha. Utrot anin mit chimit chimit em yoh thiah atandai. Kaman tul pete. Mtu sñiaw do ilem em chait pha ma. Mta da yu pha da jo phone ri yan nga nong. Tem em de phone nga na do nin na do nin miat. Ta ong ki bru man phone ki nga ong ki ong ka phone na not reachable na bai. Hynrei man pa ya na ka phone em network ka se. Sñiaw phylla tem em phone nga dai. Tem em yoh thiah chimit chimit sñiaw si ya na bha. Na tu phone tu nong. Sket khana mare u da mare ka. Tu wan tho ka ber yan ka. Mare pha le kam tæ hi nong. Mande yoh luti phi ki bru tæ. Em u le ki ka kam kwah ba tæ sñiaw si phi pa nong. Sñiaw si hi hynrei. Ntu ba phone ni nong. Tu ka ber yan wan ko sini. Wan ka chini le. Chibun lai ka krum ka chini.